L'histoire se déroule il y a fort longtemps, dans la baie de Douarnenez, Finistère. Le roi Gradelon, souverain de Cornouailles, fit construire pour sa fille adorée, la princesse Dahu, une cité splendide. Mais Is avait une particularité. Elle était construite en dessous du niveau de la mer. Pour la protéger, une immense digue encerclait la ville. Il n'y avait qu'une seule porte, une écluse, pour laisser entrer les navires à marée basse. Seul le roi Gradelon possédait la clé d'or de cette porte qu'il portait toujours autour de son cou. Le roi Gradelon est décrit comme un homme pieux, bon, mais aveuglé par l'amour qu'il porte à sa fille. La princesse Dahu était une jeune et belle femme libre, rebelle, voire débauchée selon les versions chrétiennes de la légende. Elle organisait des fêtes somptueuses chaque nuit dans la cité, loin de l'austérité de la religion. Saint Guénolé, le fondateur de l'abbaye de Landévennec, n'aurait cessé de mettre en garde le roi contre les péchés de sa fille. « Gradelon, méfie-toi de Dahut !» Un soir, un mystérieux étranger arriva à Is. Il était beau, éloquent et séduisant. La légende dit souvent qu'il s'agissait du diable déguisé. Dahu tomba immédiatement sous son charme. Pour prouver son amour, l'étranger lui demanda une chose impensable, la clé de la digue. Profitant du sommeil de son père, Dahu s'introduisit dans sa chambre et détacha doucement la clé d'or de son cou. Elle la donna à l'étranger, qui s'empressa d'ouvrir les écluses à marée haute. Le méfait commis, un mur d'eau s'abattit sur la ville. Le roi Gradelon se réveilla en sursaut. Il monta sur son cheval magique, Morvarch, qui signifie « cheval de mer », et tenta de fuir les flots. Il aperçut sa fille Dahu, affolée, et la hissa en croupe derrière lui. Mais la mer les rattrapait. Le cheval peinait, l'eau montait jusqu'au jarret, puis au poitrail. Soudain, Saint Guénolé apparut, où une voix céleste se fit entendre, et cria « Rejette le démon que tu portes en croupe, sinon tu périras !» Le cœur brisé, Gradelon refusa d'abord. Mais alors que la vague allait les engloutir, Dahut glissa ou fut poussé, par le saint ou par son père, selon les versions, dans l'océan. Immédiatement, la mer s'apaisa et le roi put atteindre la rive sain et sauf. On dit aujourd'hui que Dahu ne serait pas morte mais devenue une sirène, une Marie Morgane qui hante encore la baie. Un vieux proverbe breton lie le destin de Paris, la capitale française, à celui de la cité engloutie. Pavobeux et Baris, ec ad savo ker is. Quand Paris sera englouti, la ville d'Is ressurgira. D'ailleurs, certains disent que Paris signifie pareil à Is.